Hola amigos, bienvenidos a tu canal Blog de Animales. Hoy te hablaremos de mi perro se escapa de casa, por qué pasa esto y cómo evitarlo. Si deseas ampliar el tema o conocer mejor a tu mascota, puedes ingresar a nuestro blog haciendo clic en el enlace que te dejaremos en la descripción del video. Ahora sí, comencemos. Los perros son mascotas maravillosas, lindas, pudiendo ser educados de muy buena forma y siendo buenas compañías, por lo que nos preocupa cuando se escapan. Lo primero que debes saber es que si un perro se escapa es debido a que no ha sido educado correctamente ni ha recibido un adiestramiento adecuado. Por eso conoce cuáles son las razones por las que un perro se escapa de casa. A continuación nombraremos las razones más comunes. Falta de actividad física, no hay una correcta socialización, motivos sexuales, por celo. Un perro puede escaparse para buscar a una perra en celo y una perra por iguales motivos, por miedos o traumas, estrés, ansiedad o demás trastornos emocionales. Mala educación, falta de enseñarles órdenes y atender tus llamados y no te ve como alguien a quien deba obedecer. Al adiestrar a un perro de buena manera, este nos atenderá y nos verá como alguien estable a quien se debe obedecer. Entonces, ¿qué puedes hacer para que el perro no se aburra y se escape? Sácalo a pasear de 3 a 5 veces al día y que los mismos duren un estándar de 20 minutos. Ya que puedes agotar las poderosas energías del can, que es lo más ideal. Sácalo a pasear con una correa y puedes aprovechar de realizar alguna sesión de adiestramiento positivo. Debemos proporcionarle juguetes para que se distraigan, además de un espacio donde éste pueda correr y jugar con ellos. El entrenamiento es algo muy importante y básico, no solo para evitar que se escape, sino para que el perro se mantenga emocionalmente equilibrado y sano. El refuerzo positivo y la constancia conseguirá que los perros nos obedezcan. Lo primero que debes enseñarle es su nombre. Haz que las sesiones sean cortas de 10 a 15 minutos. Al atender a tu llamada es una orden que previene las escapadas. Se recomienda empezar desde muy pequeño. No hagas esto para que tu perro no huya. Evita mantenerlo atado, porque esto es cruel y puede fomentar que se quiera escapar por explorar y por falta de socialización. Segundo, nunca debes castigarlo, ya que eso le proporcionará miedo. Tampoco debes reforzar su comportamiento ni con besos, caricias ni snacks, ya que lo tomará como que lo que está haciendo está bien. Para localizar a tu perro que se ha escapado, puedes valerte de chapas y microchip. La identificación de los perros por medio de un microchip es obligatorio en algunas partes de España a partir de los 3 meses de edad. Las chapas son las plaquitas que deben llevar en el cuello. Es simplemente una placa con su nombre y nuestro nombre y teléfono. GPS. Los GPS nos permiten reconocer y saber dónde está exactamente el perro. Se le coloca adicionalmente al collar del mismo. En vista de lo que hemos considerado, esperamos haberte ayudado a saber por qué tu perro se escapa de casa. Si te ha parecido bien el video y te agradó, apóyanos mediante un like o un comentario. También puedes suscribirte al canal, que es totalmente gratis. Y activa la campanita de notificaciones para que YouTube te avise cuando subamos nuevo contenido. Hasta la próxima, amigos.